Yog. Peb los txhawb nqa koj kawg thiab. Peb raws koj, peb raws koj txhua hnub. Neb tham tav no tog tij laug tham lawm. Koj yog npe cas ne? Kuv hu ua Daim no. Daim no los? Kuv yog xeem Hmoob, lub npe ua movie ces yog Daim Xyooj no. Nyob teb chaws twg tuaj? Kuv nyob teb chaws Hmoob Pom, yog peb Hmoob ces hu ua Hmoob Pom no. Hmoob Pom yog lub huyện dab tsi ne? Yog lub huyện Bắc Yên. Bắc Yên los? Ua tsis yog, yog lub huyện Sông Mã. Huyện Sông Mã. Huyện Sông Mã. Nyob ze Bắc Yên ces kuv tias Bắc Yên lawm. Tab nyob huyện Sông Mã yom? Nyob huyện Sông Mã. Es kuv pom zoo li koj tawm tawm huv movie thiab, huv nkauj los yog huv movie thiab yog puas yog ne? Kuv kuj tso tso nyob rau saum YouTube thiab mas tab yog li kuv hais, tej teb no xyov kuv li, puas yuav coob li xyov tias tus nej txhawb nqa puas yog kuv. Peb kuj txhawb nqa koj thiab, tsis tas li kuv kuj pom koj nyob huv movie, huv koj tej koj kuj ua tau zoo kawg thiab. Kuv kuj tsim nyog tias peb Hmoob Nyab Laj ib tug Ib yam li kuv hais, li koj kuj tsa ob peb zaj zoo kawg thiab xwb yom? Hais txog nkauj xwb ces kuv kuj tsis paub tias yog nej nyiam raug txoj kev thiab mas tab yam li kuv hais yog kuv txoj kev nyiam raug lawm ces kuv muaj lub peev xwm zoo li cas ces kuv tuav tag nrho kuv lub peev xwm coj los rau peb sawv daws pom, peb sawv daws saib thiab txhawb nqa peb sawv daws txhua leej txhua tus mas. Ib yam li tom ntej no koj tseem npaj ua ntau txoj nkauj thiab ntau txoj movie thiab los tsis ua lawm? Qhov kuv xav nyob rau ntawm kuv tus kheej ces kuv kuj xav tias kuv lub neej txom txom nyem xwb, kev ua movie thiab kev ua nkauj tej no ces kuv yeej tseem ua siab ua mas, yeej tseem ua. Kuv kuj tseem xav tias kuv tseem yuav ua mus ntxiv tiam sis mas kuv lub neej txom txom nyem ces ib xyoo puag ncig yog thaum kuv khoom ces kuv thiaj li tso nkauj los yog tias kuv thaij movie li ntawd rau tso xwb. Es ntev ntev nws mam li tawm ib zaj movie los yog ib zaj nkauj li ntawd rau peb sawv daws mloog xwb. Yog tias sawv daws ho muaj tuaj siab tias txhawb nqa kuv no los ho ua siab ntev tos thiab. Tshwm thaum twg thiab tawm thaum twg los peb sawv daws mloog thaum ntawd yom. Tsis hais kuv tus kheej los yog tag nrho peb cov ib yam ntawm cov kwv tij Hmoob nyob rau qab no, kuv xav tias yog peb cov Hmoob lawm ces yog hais tus twg ua tau qhov thiaj zoo li cas los peb sawv daws txhawb nqa yom. Raws li kuv tus kheej los kuv pom yog hais txhua txhua peb cov Hmoob tej movie kuv yeej txhawb nqa kawg thiab. Tab sis kuv xav tias yog tom ntej no mus foom ces nej tseem ua tau ntau dua thiab zoo dua na yom. Ib yam li hais kuv nyuam qhuav ua yog tus no thiab xwb, tab sis kuv nyuam qhuav npaj rau ua xwb, kuv nyuam qhuav ua xwb, kuv nyuam thaij thaij tej zos di no xwb os. Tab sis kuv ho pom koj ces kuv nrog koj tham me. Ces ib yam li tias kuv thaij rau ib yam kuv hais cov phooj ywg, ib yam cov phooj ywg Hmoob hauv ntej no thiab ib yam kuv, ib yam koj yom, yog tias koj xav pom kuv cov video yom, ces kuv kênh YouTube hu tias Pheej Yig Vaj TV no. Pheej Yig Vaj TV no. Kuv nyuam qhuav pib ua xwb, tsis tau muaj cov zoo saib thiab tab sis kuv xav tias cov phooj ywg thiab nej sawv daws, yog nej mus pom nej ho pab txhawb nqa kuv thiab ces tom ntej no kuv mam li tso cov zoo saib rau peb cov Hmoob sawv daws saib yom. Zoo li cas los peb mam mam ua. Yus txhawb nqa